la taxi ubukhwele kuyo elandele emveni kwakho ehambe kulandawo ubuhambe kuyo nawe ibathulile iba lahle ecaleni kwendlela kwakho abaphulukana nomphefumulo kulandawo kuba nobesazi inguntoni umohluko phakathi kwakho nabangafikanga kwelixesha ungekho nje banu besazi nabangafikanga ngoku bebecinga uba baza kufika kodwa umfikisi wathanda ithuba lokuba angabafikisi kodwa wakufikisa wena bekutheni ukuze akufikise wena ukuze angabafikisa abanye